วัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านสถานีโทรทัศน์สีกองทพบช่อง 7ร่วมกับไทยสกายทีวีนำเสนอการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมการประกวด Miss Universe หรือว่านางงามจักรวาลจากลาสเวกัสรัฐเนวาดาของสหรัฐอเมริกาสดพร้อมกับคนอื่นๆและประเทศอื่นๆอีก60ประเทศนะครับในขณะนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายสรุปสั้นๆในแต่ละช่วงให้ท่านได้ทราบว่าพิธีกรได้พูดถึงอะไรอย่างไรบ้างและในช่วงของการประกวดมีอะไรอย่างไรบ้างในภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือมิสโมนากุดนะครับซึ่งก็เป็นนางงามจักรวาลปี 1990 ในขณะนี้จากนอร์เวย์ครับMiss Universe pageant with your host Dick Clark, co-host Lisa Gibbons, ก่อนคือดิกคลาร์กนะครับและลิซ่ากิบบอนส์ Miss Universe 1989 Angela Visser. Now here are the 73 contestants for the title of Miss Universe 1991. และนางงามจักรวาลปี 1989 ก็คือแองเจล่าวิเซอร์นะครับจะเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์3 คนบนเวทีด้วยกันสำหรับปีนี้แองเจล่าวิเซอร์เคยเดินทางมาเยี่ยมประเทศไทยแล้วนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วคงจะจำกันได้นี่ก็คือสาวงามทั้ง73 คนนะครับจาก73 ประเทศที่แน่นอนว่ามีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยก็คือคุณชรประภาเสวตนันท์น้องเก๋นะครับดูสิว่าเธอจะทำได้ดีสักขนาดไหนนั่นแหละครับคงจะได้เห็นนะฮะประกวด Miss Universe ก็คือเพลง One World พร้อมกับสาวงามทั้ง73 คนในชุดประจำชาตินะฮะซึ่งได้ประกวดกับเราไทยแลนด์ครับมือประสานมือคงจะหมายถึงความปรองดองกันระหว่างชาตินะฮะธงไทยเห็นได้ชัดเจนทีเดียว Ladies and gentlemen, your host Dick Clark. ผมจะสรุปสั้นๆในแต่ละช่วงนะครับสำหรับท่านที่อยากจะฟังภาษาอังกฤษ 103.5 เมกะเฮิรตซ์ครับ FM Las Vegas is known for putting on great shows, fabulous costumes. Ladies, you have outdone them all. You look great. Just fabulous. Congratulations. Now, this evening we're celebrating the 40th anniversary of the Miss Universe pageant, and over those 4 decades, young women from 26 different nations have worn the crown. They've been winners of many races and creeds. They've spoken many languages, and they've come from great and powerful countries as well as tiny little island nations. Now, these extraordinary young women come to the Miss Universe pageant for the fun and the challenge of competing, but also for the joy of making friendships that transcend national boundaries. And it's that feeling of one world that we celebrate tonight. And to help me host the party from Entertainment Tonight, please welcome Miss Lisa Gibbons. ปีนี้ก็เป็นปีที่10ของการประกวดนางงามจักรวาลนะครับในช่วงที่ผ่านมา4 ทศวรรษนั้นมีนางงามที่ได้รับเลือกไปแล้ว26 คนแต่จากประเทศเล็กๆนะครับและนี่ก็คือลิซ่ากิบบอนส์นะครับ Great. Welcome to the party. Oh, thank you. Well, this is Vegas, you know. It is a party. What a great audience. We have enough people out here. I mean, we could start our own country. Do you realize there are over 7,000 people in this huge Aladdin Theater? We welcome you all. ผู้ชม 7,000 คนนะครับในโรงแรมอลาดินของลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา And I guess where you're going to be situated up there somewhere in the middle in your anchor booth? Precisely, Dick. I'll be in the anchor booth with Angela Visser, Miss Universe from 1989. We will keep the television audience posted on the scores, and quite frankly, you know, we're going to dish a little bit. And all the inside stuff the television audience wants to know now. Well, that's right, because, see, we know things that you don't know.
You're not going to share just a little bit, tell us something? You'd have to go home and watch television to find out what we know. I have a funny feeling I'm going to be a little busy tonight. Are you committed this evening? Give me just a little taste of something. Okay, I won't give away any of the real juicy stuff. You have to wait. But I will tell you, we're quite excited because for the first time in the history of this pageant, we have contestants here tonight from Bulgaria and Romania. Yes, เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามีสาวงามจากประเทศสังคมนิยมก็คือบัลแกเรียและโรมาเนียร่วมเข้าประกวดด้วย Not only welcome them, we welcome 600 million people watching us by satellite in 60 different countries all around the world. 600 ล้านคนชมการประกวดอยู่ในขณะนี้จาก 60 ประเทศรวมทั้ง I think we better ประ get เทศ on ไทย with ด้วย Well, the first order of business, Lisa, is the Parade of Nations, and it gets kind of busy out here. Do you Oh, want would there be a safer place for me to be? I think so. Okay, I'll wish all of you the best of luck tonight, and I'll see you all from the anchor booth. See you later. Lisa Gibbons, ladies and gentlemen. There she goes. All right, now, it is time to meet the candidates for the title of Miss Universe 1991 in the traditional Parade of Nations. Now, in the past week, our panel of judges has scored the contestants in 3 preliminary events. The swimsuit competition, in which the girls modeled identical suits. The evening gown competition, with the ladies wearing gowns of their own choosing. And the interview competition, where each judge spoke one-on-one with every candidate. Now, the scores from these 3 preliminary competitions carry equal weight in determining our 10 semifinalists. Now, as the young ladies introduce themselves, you'll see their scores in all 3 competitions, along with a visual reminder of how they looked in the preliminaries, wearing their evening gowns and modeling their swimwear by Catalina. Now, during the Parade of Nations, see if you can spot the lucky lady who'll be chosen as the new Miss Universe, and take a look at all of the spectacular costumes and see if you can guess who'll win the Best National Costume Award. Now, with their preliminary scores, here are the 73 candidates for the title of Miss Universe 1991. And we begin with the contestants from Asia and the USSR, and we start with Miss Singapore. และนี่ก็คือชุดประจำชาตินะครับจากสิงคโปร์จากประเทศในแถบเอเชียนะครับและสหภาพโซเวียตประเทศไทยจะมาเป็นประเทศที่ 5 นะครับอีกสักครู่เดียวฮะ Miss Malaysia. Good evening, ladies and gentlemen. I'm Elaine Chu, representing Perak, Malaysia. Miss Republic of China. 大家好 my name is Lin Shubian. I'm from the Republic of China. Miss Thailand. สวัสดีค่ะ My name is จิรประภาสวยดนันท์ I come from Bangkok, Thailand. Miss Hong Kong. 大家好 My name is Anita Yin. I'm here this evening representing Hong Kong. Miss USSR. Добрый вечер. I am Julia Lenigova from Moscow, Russia. Miss Japan. 皆さんこんばんは I'm Atsuko Yamamoto from Osaka, Japan. Miss ผ่านประเทศไทยไป India. แล้วผมขออนุญาตประกาศตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าเมื่อสักครู่นี้ดิกคลาร์กได้ประกาศว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นทางคณะกรรมการได้พิจารณาตัดสินจาก 3 ประเภท ก็คือที่เห็นอยู่บนจออยู่ในขณะนี้ก็คือชุดว่ายน้ำชุดราตรีและการพิจารณาโดยการสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งการพิจารณาจาก 3 ประเภทนี้นะครับจะมีผลโดยตรงต่อการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้าย 10 คนครับ Miss Suriname. เราข้ามไปสู่เสียงดังฟังชัดดีนะครับจากกลุ่มประเทศอเมริกาใต้นะฮะเราจะเห็นคะแนนขึ้นบนจอโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้นั่นก็คือคะแนนที่จะต้องมีการรวมกันเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมาผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะได้เป็นผู้ที่เข้ารอบ 10 คนต่อไป I'm Adriana Thomas and I come to you representing Melo, Uruguay. Miss Argentina. Buenas noches, my name is Verónica Honorat and I come from Resistencia, Argentina. Miss Bolivia. Buenas noches, my name is Selva Landívar. I am from Santa Cruz, Bolivia. Miss Venezuela. Buenas noches, my name is Jacqueline Rodríguez. I come from Miranda, Venezuela. Miss Peru. Buenas noches, mi nombre es Eliana Martínez y vengo de Lima, Perú. Miss Brazil. Boa noite, senhoras e senhores. My name is Patrícia Godoy. I'm from São Carlos, São Paulo, Brasil. Miss Colombia. Hello, ladies and gentlemen. My name is Maribel Gutierrez. I come from Barranquilla, Colombia. Miss Paraguay. Buenas แล้ว noches. การตัด My สิน name ใน is รอบ Silvia แรกนี้ก็ตัดสินจากชุดราตรีด้วยนะครับ Miss Ecuador. Good evening, ladies and gentlemen. I am Diana Neira from
หวาดีนะฮะชุดนี้ Next, the young ladies from Europe and the British Isles. และสาวงามจากกลุ่มประเทศในยุโรปนะครับ Здравейте,และ приятели! My name is British Islands. Christina Drumeva and I come from Sofia, Bulgaria. Miss Czechoslovakia. Dobrý večer. My name is Renata Gorecka. I'm from Czechoslovakia. Miss United Kingdom. Good evening, my name is Helen Upton and I come from Birmingham representing the United Kingdom. Miss Poland. Dobry wieczór. My name is Joanna Michalska. I'm from Warsaw in Poland. Miss Belgium. Bonsoir à tous. My name is Katja Hans. I'm from Antwerp and I represent Belgium. Miss France. Bonsoir. My name is Marie Major from French Polynesia representing France. Miss Iceland. Bonsoir. My name is Tisur Gerdotir and I come from the Westman Islands of Iceland. Miss Romania. My name is Daniela Nane and I'm from Iași, Romania. Miss Germany. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Katrin Richter. I'm from Neuhaus, representing the United Germany. Miss Netherlands. Goedenavond, Amerika. My name is Paulina Uzelka. Utrecht is my city, and I'm from the Netherlands. Miss Luxembourg. Tina Goodnova. My name is Annette Pride and my country is the beautiful Luxembourg. Miss Finland. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Tanja Vienonen, and I come from Turku, Finland. Miss Sweden. Good evening. My name is Susanna Gustafsson and I'm from Sweden. Miss Ireland. Good everybody. Hello, everybody. My name is Siobhan McCarthy, and I come from Dublin, Ireland. Miss Norway. Well, hello everyone. My name is Lena Maria Pedersen and I'm from Andøya, Norway. And now, from the Mediterranean, Middle East, and และ Africa. สาวงามจากกลุ่มประเทศในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกกลางรวมทั้งแอฟริกาครับ Represent the evergreen Federal Republic of Nigeria. Miss Lebanon. Good evening, everyone. I am Kadesh Haib from LA, and I represent New Lebanon. Miss Namibia. Goedenavond. My name is Runa Liebenberg. I'm from Windhoek and I represent the beautiful country Namibia. Miss Ghana. Good evening, everyone. My name is Della Tamafu from Accra, and I'm representing Ghana, the land of gold. Miss Spain. Buenas noches a todos. My name is Cecilia Roy and I came from Spain. Miss Malta. Good evening. My name is Michelle Charles. I come from Orly and I representing Malta. Miss Israel. Shalom. My name is Miri Goldfarb. I'm from Petah Tikva, Israel. Miss Turkey. Merhaba, ladies and gentlemen. My name is Pınar Özdemir. I come from Istanbul, representing Turkey. Miss Greece. Kalispera. My name is Marina Poupous. I come from Athens and I present the beautiful Greece. Miss Italy. Bacio a tutti e buonasera by Maria Pia Biscotti from Genova, Italy. Miss Yugoslavia. Dobro večer. I am Natasha Pavlovic from Selo Popovi, Bosnia and Herzegovina, Yugoslavia. And now, from the และต่อไปนี้ก็จะเป็นสาวงามจากประเทศ here is เกาะ the ต่างๆนะครับ Dominican Republic. Buenas noches a todos. My name is Melissa Vargas. I'm from Santiago, Dominican Republic. Miss Mauritius. Good evening. My name is Andy Vichit and I come from the city of Mauritius and I'm representing Mauritius. Miss Northern Marianas. Happy my name is Sharon Rosario and I come from Saipan of the Northern Marianas Islands. Miss Puerto Rico. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Lisette Pouret and I represent Toalta, Puerto Rico. Miss British Virgin Islands. Good evening. I am Anne Leonard of Tortola and Virgin Gorda in the beautiful British Virgin Islands. Miss Cook Islands. My name is Ray Machin. I'm from Rarotonga, Cook Islands. Miss Trinidad and Tobago. Good evening, everyone. I'm Josiane Richards representing the Sunshine Republic of Trinidad and Tobago. Miss St. Vincent and the Grenadines. Good evening. My name is Samantha Robertson, and I'm from St. Vincent and the Grenadines. Miss Cayman Islands. Good evening. I am Basia Christian and I'm proud to represent the Cayman Islands. Miss Guam. Today, I'm Siobhan Delacani and I'm in the Barragata Heights on that tropical paradise called Guam. Miss Bahamas. Hi, I'm Farah Saunders representing those 700 islands in the sun, the Bahamas. Miss Bermuda. Good evening, ladies and gentlemen. I am Andrea Sullivan, representing the friendly island of Bermuda. Miss Jamaica. Hello,
Kimberly Mays. I'm from Kingston, and I'm proud to be Jamaican. Miss Turks and Caicos. Greetings from the Caribbean. I'm Kathy Hawkins, and I'm from Grand Turk, Turks and Caicos Islands. Miss U.S. Virgin Islands. Good evening, everyone. I'm Everest Monique Lindsay, representing the beautiful United States Virgin Islands. Miss US Virgin Island ก็คือนางงามมิตรภาพนะครับซึ่งก็ได้รับตำแหน่งไปแล้วเป็นตำแหน่งแรก Buenas noches. My ต่อไปนี้เป็นสาวงามจากอเมริกาเหนือและอเมริกากลางครับ Miss Panama. Good evening. My name is Miss Michelle Leon and I am from Panama City, Panama. Miss El Salvador. Hola, amigos. My name is Rebecca Davila, and I come from San Salvador, El Salvador. Miss Belize. Good evening, ladies and gentlemen. I'm Josephine Gold, and I'm from Belize City, Belize. Miss Mexico. Hi, I am Lupita Golgay. I was born in Mexico, Baja California. I represent Mexico. กองเชียร์เยอะนะครับจากเม็กซิโกเพราะว่าเป็นประเทศที่ติดกันตรงชายแดนตรงนั้นเองนะครับผ่านซานดิเอโกไปหน่อยก็เจอแล้วนะครับเม็กซิโก Good evening. My name is Elena Palacios. I come from Guatemala City, Guatemala. Miss Canada. Good evening. My name is Leslie McLaren. I come from Western Klondike City, Edmonton. I'm representing Canada. And finally, Miss USA. Hello, I'm Kelly McCarty from Liberal, Kansas, representing the USA. สาวงามจากประเทศเจ้าภาพตบท้ายนะครับทั้งหมดนั้นก็คือ 73 คนนะครับ Our 10 semi-finalists. อีกสักครู่เราก็จะได้ทราบว่าใครจะเข้ารอบ 10 คนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับถ่ายทอดสดจากลาสเวกัส เนวาดา สหรัฐอเมริกา Right now, let's get started. Let's see if you picked the winner of the Best National Costume Award. Our congratulations go to Miss Columbia. She receives a trophy and a cash prize. มิสโคลัมเบียก็คือผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ใส่ชุดประจำชาติงามนะครับ Speaking of competition, our special commentator this evening is someone who really knows what it means to win this pageant. She gave up her crown just 1 year ago. Please help me welcome Miss Universe 1989, Angela Visser. พี่กรณ์กิตติศักดิ์นะครับแองเจล่าวิเซอร์มิสยูนิเวอร์สปี 1989 Great to see you. We're going to have a great time up here. Yes, we do. I have to figure สาวงามจากฮอลแลนด์นะฮะ you liked it here because when you gave up your crown, you moved to Los Angeles. Yes, I'm still here, but I do go back and forth to Holland quite regularly to the television and see my family at the same time. That's important. Yeah. Now, I know you didn't start out to be an actress, but that's sort of what's happened. You've made a couple of films this year. Yes, I did. I just finished playing the female lead in Killer Tomatoes Go to France. A sequel! I Yes. love it. The world is safe. Okay. เป็นนาง I เอกหนัง just ไปแล้ว shot นะค for รับ 2 months in Paris and San Diego. It was wonderful. I bet you had a blast. Yes, yes, yes. Now, you've spent the last couple of weeks getting to know these girls. I'm going to really put you on the spot because you're a I pro. know. You know this stuff. Take a chance. Give us a prediction for, the top 3 or so. Lisa, it's so difficult, but I know I have to say something if I can get above this crowd here. Right. They're ready for some action. I should say Miss Curacao, Miss USSR, Miss Ireland, and of course, out of sentimental reasons, coming from Holland, Miss Netherlands. Well, she's a lovely girl. We want to remind you the contestants and the judges cannot hear what we're saying up here in the anchor booth. It will not influence the scoring. And right now, we'd like to show you who had the top scores in the preliminary competitions that have been going on for the past week. As we turn to the monitor, you can see the swimsuit category was led by Miss Jamaica, followed by นั่นก็คือคะแนนนำนะครับผู้ที่ได้มีคะแนนนำอยู่ในขณะนี้เจเมกานะครับในชุด followed by the ว่ายน้ USSR and Mexico. การ And the evening gown was taken by Mexico, once again competing strongly. ำ Chile ชุดราตรีก็ and จาก the เม็กซิโกนะครับ USSR คะแนน also นำทีเดียว real strong contenders ส่วน tonight. การสัมภาษณ์ก็จากบราซิล Very close. It is. Nobody really has a big lead, but you know what, Lisa? A lot of things can happen, and a lot of times it happens that one girl suddenly starts to shine out there. Breaks away from the Yes. pack. Well, it's really a confidence game. It should be an interesting evening. Dick is ready on stage to reveal the 10 semifinalists. Let's go to him. เราไปดูที่ดิกคลาร์กนะครับจะเข้าสู่รอบ Now 10 คนครับ arrived at the first turning point of the evening. You've met 73 of the world's most extraordinary young women, and our judges have narrowed that number to 10 semi-finalists whom I'm about to reveal. Later this evening, we'll choose 6 finalists from those 10, and then we'll narrow it down to the final 3, and finally to the new Miss Universe. Now, during the Parade of Nations, you saw each candidate's scores in the 3 preliminary competitions. จาก 10 คนก็จะคัดเลือกเหลือเพียง 6 คนและ 3 คน และจากนั้นก็จะ Thank you so very much. คัดนางงาม The จักรวาล computer เลย has นะครับ now added and averaged these for a composite score, which you'll see on your screen, and the 10 highest scores determine our semi-finalists. เป็นการรวมคะแนนจากที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ได้คะแนนเฉลี่ย 10 คนแรก This is ผู้ใด in random ผู้นั้น order. ก็จะ There ได้ is รับเลือก no เข้าร order. อบ 10 คน Okay?
The 10 semifinalists. The first name is Miss Jamaica. จาเมกาเราเห็นนะครับคะแนนสูงสุดมาทีเดียว 9,999 จุดกว่าๆนะฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วคะแนนเฉลี่ยออกมาแล้วครับ 8.986 ครับ Miss France. จากฝรั่งเศสครับคะแนนก็สูงทีเดียวจากการรวมตะกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ Miss 8.706 Yugoslavia. นะครับจากยูโกสลาเวียครับนี่คือคะแนนเฉลี่ยนะฮะ Miss Paraguay. Miss Curacao. จะเป็นคุณจิรประภาหรือไม่อีกสักครู่เราก็คงจะทราบนะครับ We have 5 more names to announce. Miss USSR. นะครับจากรัสเซียนะฮะคะแนนสูงทีเดียว Miss Venezuela. นะครับจากเวเนซุเอลาอีกแล้วนะครับหลายครั้งที่นางงามจากเวเนซุเอลาได้รับเลือกให้เป็นนางงามจักรวาล 3 names remain. Miss Netherlands. 3 คนสุดท้ายเริ่มที่เนเธอร์แลนด์3 คนสุดท้าย 2 names remain. One is Miss USA. จากสหรัฐอเมริกาแทบจะทุกปีนะฮะ The final name of semifinalists is Miss Mexico. นางงามจากเม็กซิโกผู้ที่ได้รับเสียงเชียร์มากคนหนึ่งที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้และนี่ก็คือผู้เข้ารอบ 10 คนคะแนนสูงนะครับ Ladies and gentlemen, the 10 semifinalists for the title of Miss Universe 1991. ผู้เข้ารอบ 10 คนที่จะได้รับการคัดเลือกให้เหลือ 6 คนและ 3 คนเป็นอันดับต่อไปจนกว่าจะได้นางงามจักรวาลอีก 2 ชั่วโมงคงได้ทราบนะฮะ Fine semifinalists. The crowd is going wild. There are cheering sections here from all over the world. This is really an exciting night. Yes, it is, Lisa. And you are a pro. I mean, you did very well. 3 of your 4 predictions were right up there. I'm really not surprised to see Miss Venezuela up there. They always send such strong and prepared candidates. And you know what? 9 times out of the 10 years, they had people in the semifinalists. So that's not a shock. 9 ใน 10 ครั้งนะครับนางงามจากเวเนซุเอลาเข้าสู่รอบ 10 คน You saw have now been erased. Those 10 semifinalists begin tonight's competition anew, each on equal footing. Yes, and from now on, you at home will see everything that the judges see live in the swimsuit interview and evening gown competition. So you can choose your own favorite for Miss Universe. Okay, ครับ let's get เราจะลบคะแนนที่ผ่านมาทั้งหมดออกนะครับและเริ่มต้นใหม่ It takes poise and self-confidence, but let's be honest, it takes a great body. Who are the real knockouts in this? Well, Lisa, look at Miss Jamaica. She, of course, was the first in preliminary, so she will do very well. An interesting story about Miss Mexico. She was mistaken for a boy when she ซึ่ง was ต่อไป 7 นี้ years เรา old. จะได้เห็นพร้อมๆกับคณะกรรมการในหอการประกวดของโรงแรมอลาดินนะครับก็คือการประกวดในชุดว่ายน้ำการสัมภาษณ์และชุดราตรีอีกครั้งหนึ่ง Because the swimsuit competition with 10 beautiful girls is coming up next. กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสดจากลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกา We're back live from Las Vegas, and we are about to begin the swimsuit competition. Let me introduce you to 8 of the most important people here in the Aladdin Theater. ที่ครั้งจะแนะนำคณะกรรมการซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้พบกับการประกวดในชุดว่ายน้ำจากผู้เข้ารอบ 10 คนนะครับในขณะที่ He has starred in 17 TV movies. ที่ครั้งกำลังแนะนำอยู่ในขณะนี้เราก็จะชมไปพร้อมกันด้วยนะครับ Fans everywhere. He is El Puma, Jose Luis Rodriguez. She was the original Broadway company of Cats and now delights TV audiences with her portrayal of Vivian Banks on the Fresh Prince of Bel-Air. She's Janet Hubert Whitten, one of Asia's top recording stars. She's sung to sellout crowds around the world. She's Asia's Princess of Pop, Hu Ledesma.
Mexico's top box office draw for 6 years running. He starred with such luminaries as Candice Bergen and the late John Wayne. He's Jorge Rivero. She's performed on Broadway and starred in Las Vegas in the Folies Bergère show. She's now a casting director. She casts award-winning commercial scene round the world. She's Barbara Lauren. One of Hollywood's top beauty consultants. His world-renowned Beverly Hills salon caters to some of entertainment's hottest celebrities. He's Christophe, national spokesman for Campfire's teen suicide prevention program. He's best known to millions for his roles as Detective Harry Ioki on 21 Jump Street. He's Dustin Gwen. In 1976, she thrilled the world when she received the first perfect score in Olympic history. With 11 medals to her credit, she is Nadia Comaneci. Ladies and gentlemen, these are our judges. ทำได้นะครับนักยิมนาสติก 10 เหรียญจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมานะครับยิมนาสติกบาร์ต่างระดับคงจะจำกันได้ Scores on the screen, and I'd like to show you just how the system works. It's similar to Olympic scoring. As each contestant competes, the judges enter a score ranging from 1.0 to 9.99 into their computer terminals. We'll show you the individual judge's name and score. The highest and lowest scores are eliminated, and the remaining scores are averaged, like this. After all 3 competitions are over, the average scores will be added, and the top 6 composite scores will determine the 6 finalists. And now, oh yes, the contestants are ready, so let's go back to Angela the Visser บอกว่าวิ stage. ธีการลงคะแนนของคณะกรรมการนั้นจะให้คะแนนตั้งแต่ 1 จนถึง 9.9 นะครับลงในคอมพิวเตอร์แล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมาง่ายๆอย่างนั้นนะครับ You'll see why as we begin for our 10 semi-finalists with swimsuits. Now, tonight, you'll see our contestants modeling competition swimwear by Catalina and shoes by Frederico. In addition, we've asked each candidate to tell us a little bit about herself. And now here are 10 ladies, so beautiful, they can make water dance. And we begin with Miss Jamaica. นางงามจากจาเมกานะครับไม่เคยเป็นนางงามจักรวาลเลยสาวงามจากประเทศนี้ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ In Jamaica, if we have a philosophy, it's no problem. We're so laid back and easygoing people that even when there is a problem, we go out and find a solution and don't let it make us crazy. And people know this about Jamaicans. Whenever they find out I'm Jamaican, they'll come up and say, "Hey, Jamaica, no problem, man." คำพูดเจอสั้นๆนะครับสาวงามจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเคยเป็นนางงามจักรวาลมาแล้วครั้งหนึ่งในปี 1953 I'm doing more than representing my country. I'm carrying on the family tradition because I'm the third woman in my family to represent her country in an international beauty competition. Miss Yugoslavia. สาวงามจากประเทศยูโกสลาเวียก็ไม่มีสาวงามจากยูโกสลาเวียที่เคยเป็นนางงามจักรวาลเลยนะครับ Family imitating the old woman of my village, and my mother used to laugh and call me her little glumica, which in Serbian means actress. And now that I've done some television shows and film work, she calls me what else? Her big glumica. จะเป็นดาราด้วยนะฮะดาราทีวีและดาราภาพยนตร์ Miss Paraguay. นางงามจากปารากวัยก็ประเทศนี้ก็ไม่มีสาวงามผู้ใดได้เคยเป็นนางงามจักรวาลเหมือนกัน My childhood was a very happy time, but I think these are the best days of my life because now I'm starting to define myself, to understand my likes and dislikes, to formulate my own values. A formular mis propios valores. Miss Curacao. นางงามจากคุราซาวเข้ารอบ 10 คนเป็นครั้งแรกนะฮะ and working in Europe for 4 years, and I had a great time there. But I was also glad to go back to Curacao because it's easy to live there. People are very friendly, and it's like if you meet one person, he'll introduce you to another, and soon you get to know the whole island. คุราซาว Miss USSR. จากสหภาพโซเวียตเข้ารอบ 10 คนเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ The moment I set foot in the airport, if people are woman friendly, you really show your emotions. And we Russians are like that too. And also, everywhere I look, I see so many beautiful men. คะแนน
ก็ไม่เบานะครับ Miss Venezuela นางงามจากเวเนซุเอลานางงามจักรวาลจากประเทศนี้มีหลายคนนะครับปี 1985 ปี 1981 และปี 1979 ที่ผ่านมานะครับ3 คนด้วยกัน Separation came at the age of 4. My family took a vacation and I wandered off. When my mother found me, I announced to her that I was no longer a baby, that I was now independent. And I've been independent ever since. Miss Netherlands นางงามจากเนเธอร์แลนด์แน่นอนครับเคยเป็นนางงามจักรวาลแล้วในปี 1989 สาวงามจากประเทศนี้นะครับ To pay my education, I worked in a restaurant, as a model, and in a gas station. That's it, all kinds of jobs. Miss USA และคนสุดท้ายจากสหรัฐอเมริกาครับเป็นนางงามจักรวาลมาแล้วถึง 5 ครั้งนะครับ And even do a home workout video. See, to me, exercise is an individual thing. We can't all look like Jane Fonda, and we shouldn't try to. Being the best you possible. That's the ideal fitness program. พูดได้ว่าเป็นประเทศที่มีสาวงามเป็นนางงามจักรวาลมากที่สุดปี 1960 54 56 67 และ 80 ครับ Well, นางงามจากเม็กซิโก ยังไม่เคยมีใครเป็นนางงามจักรวาลเลย Well, since I can remember. But I think growing up with 4 brothers is normal to like wear jeans and ride horses. But on the other hand, I really enjoy being a girl. And that completes our swimsuit competition for Miss Universe 1991. นั่นก็คือสาวงามทั้ง 10 คนนะครับในรอบ 10 คนสุดท้ายในชุดว่ายน้ำครับมีแดงสดใสทีเดียว Whoa, and they are simply stunning. Great approval from the crowd tonight. I should have warned you at home that this is a cellulite-free zone. Let's recap the scores in the swimsuit competition and show you how everybody ไปดูคะแนนอีกครั้งหนึ่ง Miss Mexico out in front, but it is very close. เวเนซุเอลาตามมาเป็นที่ Right up there as well, and the USSR is third. All in all, สหภาพ high โซเวียต scores for everybody in swimsuit. It's understandable. There's some great bodies out there. จนกระทั่งถึงเนเธอร์แลนด์นะฮะก็คือ 6 อันดับแรกที่ผ่าน 9 คะแนนขึ้นไป We'd like to show you around the town a bit. Now, everybody knows Las Vegas is exciting, but you don't know how exciting until you see it through the eyes of young women from 73 different countries. Come on along. Join our tour. เราจะไปชม Activewear by Catalina to rehearse for tonight's production number. Oh, you'll see later how all that hard work paid off. The girls couldn't resist sneaking backstage and playing a little dress up. ก็เป็นกิจกรรมของนางงามที่มาเก็บตัวอยู่ที่นี่หลายวันทีเดียวนะครับไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์ Especially a glamorous showgirl. ชุดของโชว์เกิร์ล Ice skating in the desert? It's no mirage, it's the Santa Fe Hotel ice rink. Some of the ladies made their first attempt at skating with the help of the reigning Miss Universe, Norway's Mona Groot. Then it was off for a sock hop, 50 style. They boogied the night away with golden oldies from their parents' generation, or maybe their grandparents. At the Excalibur Hotel, the delegates went back in time to the days of King โรงแรม Excalibur ซึ่งเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในลาสเวกัสในขณะนี้ Knights and chivalry. คือเป็นโรงแรมที่ตั้งขึ้นมาหรือว่าออกแบบ One of the highlights for the contestants was a visit to the Humana ปราสาท Children's โบ Hospital. ราณนะครับของฝรั่งเขา It's hard to tell who had more fun, the children or the delegates. Well, our
our intrepid star watchers weren't about to leave town without tracking down Mr. Las Vegas himself. There he is, Wayne Newton. เวนนิวตันนะครับไปดูบ้านของเวนนิวตัน Lucky for them, Mr. Newton happened to be at home. With ดารา quite ที่ a มีชื่อเสียงครับ menagerie. ดารานักร้องนะ Just a few of them. It was a day to remember, topped off with a toast to the host. Viva Las Vegas! They all had a good time. Thanks for the tour, ladies. Okay, the interviews are coming up, Angela. Who do you think is going to stand out? Well, some girls stand out for different reasons. For example, Miss Curacao, with her PR background, will answer any kind of question possible. Miss Yugoslavia has a very strong personality. นี่เธอได้เก่งนางงามอีกแล้วนะครับว่าจะเข้ารอบผู้ที่จะเข้ารอบเป็นใครบ้าง Depends on what they're looking for tonight. Good talkers, though, in this group. We know that from this past couple of weeks. When we come back, we will meet the semifinalists one by one in the interview competition. That's right after this word เดี๋ยวจะ from เป็นการ Vidal สัมภาษณ์จากดิกคลาร์กนางงามจักรวาลจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาครับ And I'll remind our audience that poise, intelligence, personality, ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์จากดิกคลาร์กซึ่งก็จะตัดสินจากไหวพริบความเฉลียวฉลาดและบุคลิกภาพรวมทั้งเนื้อหาของคำตอบเป็นเกณฑ์สำคัญครับ We have interpreters from ถ้าใครต้องการล่ามก็มีนะฮะ standing by, and we'll meet first Miss Jamaica Kimberly Mays. She's 21 years of age from Kingston. She's been a model all over the world, and you should come over จาเม here. กานะฮะอายุ You've been in Paris and Tokyo and all of this. You had a very successful career, but you're talking about starting another one? Yes, I'm going to start broadcasting in Jamaica, hopefully. We're going to have 2 new stations, another TV station, and so there'll be a lot of job opportunities, and hopefully I'll get one of those. What would you like to do? Television broadcasting, the news, or maybe start my own show. Tell me, if you will, what it's like to grow up in your home country. Well, it's very different from growing up here. My brother and I, we had to make our own toys. And at school, we had to wear, most of the schools, all the children have to wear uniforms. And I think this is great because you can't tell the difference between rich or poor. And it's a great disciplinary factor for us. Thank you very much. Would you step over here? And the judges เธอ will อยากทำงานเป็นคนโทรทัศน์นะครับอยากจัดรายการจากจาเมกาและดิกคลาร์กถามว่าชีวิตในจาเมกาต่างกันมากไหมจากกับสหรัฐอเมริกาเธอบอกว่าต่างกันมากพ่อแม่ของเธอทำของเล่นเอง She lives in France now, where she's a university student. We have a translator standing by. จากฝรั่งเศสต้องการล่าม What นะ are ฮะ your plans for the future? Oh, after this pageant, I will go back to France to pursue my title คุณพ่อคุณแม่มาด้วย as Miss France, and in September I will pass my exam to try to have my diploma. What will be your, what's the word, specialty when you graduate? Do you understand me? What will she specialize in? Quelle sera ta spécialité? Je fais quelque chose d'assez général en ce moment et je vais me spécialiser par la suite dans le tourisme. I am presently doing general studies, and I subsequently will go into tourism. This is a silly question. You walked on hot coals once in Tahiti. Why? Yes, c'est une coutume qu'on fait chaque fête de juillet à Tahiti, et j'ai voulu essayer afin de savoir quelle expérience c'était, parce que j'estime que c'est une expérience merveilleuse et qu'il faut vraiment y croire pour marcher sur le feu. What did she say? This is something that we do every July in Tahiti. It's a tradition, and I wanted to try it out because I wanted to see how it felt to experience walking on fire. You wouldn't do it again? No. All right, thank you very much. Would you please step over here? ถามว่าเธอกำลังเรียนอะไรอยู่ในขณะนี้เธอบอกว่าเธอกำลังเรียนความรู้โดยทั่วไปวิชาทั่วไปนะครับ General Studies แล้วอยากเป็นมัคคุเทศก์เคยลุยไฟนะครับเพื่ออยากจะลองดูเท่านั้นเอง Start our own production company someday. I discovered why your English is so good. You are a UCLA graduate. Now, why would you like to have a production company and take on all those headaches? Well, I would like to dedicate it to my grandmother, who has inspired all her grandchildren so much, because she grew up during the German occupation in Yugoslavia and raised 7 children and gave all of herself, her spirituality, to all her grandchildren. And I'd like to make a movie about this based on the novel that I'm writing.
You know, any producer has to be a good salesperson. Are you good at sales? Can you sell well? I think so. I have a feeling you can. We wish you all the very best and good luck. Could you step over here, please? เธอบอกว่าเธอกำลังเขียนหนังสืออยู่ขณะนี้นะครับเป็นชาวยูโกสลาเวียเราจะเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ของเธอซึ่งมีลูกถึง7 คนแล้วก็เลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดีนะครับดิกคลาร์กถามว่าเป็นนักขายที่ดีไหมซึ่งก็เธอค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าเธอจะเป็นนักขายที่ดี In a bank, and we have a translator standing by. You are going to be a lawyer soon. If you discovered that your client was guilty, would you defend him? Would you like her to translate? Vas a hacerte abogado pronto. Si fueras a descubrir que tu cliente era culpable de los cargos, ¿lo defenderías a pesar de eso? Creo que mis principios no lo permitirían que lo siguiera defendiendo. I believe my principles wouldn't allow me to continue to defend him. Very good. A change of subject. Poetry has been very important in your life. Why? La poesía ha sido algo muy importante en tu vida. ¿Por qué? Si realmente eso tiene una historia, yo era una niña muy tímida y he estudiado poesía desde muy pequeña y eso me ayudó mucho a relacionarme con mucha gente y a ayudar a muchos niños también. There's a story behind that. I used to be very timid as a child, and so I started reading poetry, and that has helped me to relate to other people and to also relate to children. For wonderful memory. Thank you. Muchas gracias. Would you step over here, please? บอกว่าเธอกำลังจะเป็นทนายความดิกคลาร์กถามว่าถ้าลูกความของเธอนั้นเป็นผู้ผิดเธอจะปกป้องไหมเธอตอบว่าไม่ถามว่าทำไมถึงชอบงานกวีเธอบอกว่าเธอชอบอ่านงานกวีเพราะว่ามันสืบเนื่องถึงบุคคลผู้อื่นโดยเฉพาะเด็กๆ Back in Curacao, she works in public relations. Jacqueline, you said you wanted at one time to enter the Miss Universe contest because you would want to tell people about your home country. Now, you're going to reach 600 million people tonight. What would you tell them about Curacao? Well, my island is a very friendly island, like a lot of islands. The people are very friendly to everybody, and it's always sunny there. It's an island in the Caribbean, but a lot of people don't know. And we have a Dutch style there. There are some houses with who have a Dutch style, and it's very typical in the Caribbean. So everyone is invited. Everybody, from now I invite everybody there to my beautiful island. All right, let me change subjects for a moment. You're into classical dance and pantomime. Could you give me a little sample of just a small bit of pantomime? You don't need a mic for this. There you are, Miss Curacao. Thank you very much. Would you step over here for a moment? จากคุราซาวบอกว่าอยากจะเข้าประกวดเพื่อที่จะเล่าถึงประเทศของตัวเองให้กับชาวโลกได้รับรู้ดิกคลาร์กก็เปิดโอกาสให้เธอได้เล่านะครับรวมทั้งให้เธอได้แสดงการแสดงละครใบที่เธอชอบด้วยครับจากคุราซาว Well, I am very impressed with these girls, and I'll tell you why. They have no idea. นั่นก็คือ5 คนแรกนะครับสักครู่กลับมาก็คงจะมีการสัมภาษณ์ส่วนที่เหลือต่อไป The next group, Angela, coming up. Who do you have your eye on? Of course, we have to watch out for Miss USSR and Miss Mexico. Became first and second in the preliminaries. ในช่วงที่ผ่านมาคะแนนสูงสุดนั้นก็คือมิสจาเมกานะครับ 9.418 เดียวนะครับในช่วงของการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้คะแนนสูงสุดนะครับแต่ว่ายังสัมภาษณ์ไม่หมดนะฮะยังคงมีอีกถ่ายทอดสดจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาในการประกวดนางงามจักรวาลเราที่จะเป็นการสัมภาษณ์ส่วนที่เหลือนะครับ with the remaining 5 candidates. Now, let's meet Miss USSR, Julia Lemekova, who's an 18-year-old model from Moscow who enjoys swimming, gymnastics, and travel. Welcome. Have you noticed many changes in your country since Mr. Gorbachev? Well, I just can say a short example. I'm here because there's a Gorbachev, and I couldn't think even 2 years ago that somebody can go to Las Vegas to beauty pageant, and it is it. There's an amazing thing here. 4 months ago, you could speak no English? I love you. That was it? No wonder you got along so well. Have you enjoyed your stay in our country? Yes. You were very afraid of these questions, weren't you?
Yes, I do. You feel better now? Yeah. Go over there and let the judges give you a score. This is เธ Miss อเป็นนางแบบนะครับและดิคลาถามว่าตั้งแต่กบชมาเป็นผู้นำของประเทศมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่เธอบอกว่ามีเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าที่เธอได้มาในวันนี้ก็เพราะว่ามิสเตอร์กบชนั่นเองนะครับเพราะว่าเดือนก่อนนั้นเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเธอบอกว่าฉันรักเธอคือพูดเป็นตัวอย่างให้ฟังนะครับ You left home at 16 years of age to be a model in Europe. Where did you get the courage? Te fuiste de la casa a los 16 años para ir a Europa a hacerte modelo. ¿Cómo te hiciste tan valiente para hacer eso? Yo, gracias a Dios, siempre he sido una muchacha muy segura de mí misma y a los 16 años tuve esa fuerza, no de irme de mi casa, sino de hacer ese viaje a trabajar como modelo, que era un sueño que yo tenía. Thank God, I've always been a very self-assured person, very self-confident, and at 16 years of age, I had the strength not to leave the house as such, but to carry out a dream and go on that trip to do the modeling work, which is what I'd always wanted to do. Thank you very much. We were talking with Miss Russia about English words. Hablamos con la Miss Rusia de palabras en inglés. What are some English words that you have learned recently? ¿Cuáles son algunas palabras en inglés que has aprendido últimamente? Be careful with my seatbelt. Be careful with your seatbelt. Seatbelt. I thought it was going to be, could you tell me, may I have a wake-up call? Muchas gracias. Thank you very much. Please, over here. ดิคลาถามว่าเธอจากบ้านมาตั้งแต่อายุ 16 เพื่อไปเป็นนางแบบนั้นทำไมถึงกล้าขนาดนั้นเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษกับนางงามรัสเซียเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เธอเรียนนั้นก็บอกว่าให้ระวังเข็มขัดคำพูดเท่านั้น Pauline line. Yes, your line. Okay, that will be a line what you have to dare to wear, and it will be a little bit sexy, I think. With, you know the bra from Madonna? Do I know the bra from Madonna? Is there any man in the world who does not know? Yes, I know that. Would that be what your line would be like? Well, a little bit like that. I love it. I won't say which designer it is because then it's commercials when it isn't a commercial yet. So, but it will be a bit like that. But I will put in my own fantasy, and I think that's the most important part. You know, I have noticed all week you have been very, very happy. How do you do that? How do you stay happy? Well, when you have a happy youth, grow up in a happy family, it's the basic for it to be always happy. Thank you very much. It's nice to have you with us. Would you step over there, please, for the judges? Miss Netherlands. เธอบอกว่าเธออยากจะเป็นนักออกแบบแล้วถามว่าอยากจะออกแบบเสื้อผ้าชนิดไหนบอกอยากออกแบบเสื้อผ้าคล้ายๆกับบราเซียของมาดอนน่านะครับแต่ว่ามีความสุขยังไงเธอบอกว่าเธอมีความสุขที่ได้เติบโตขึ้นมาจากครอบครัวที่มีความสุขจากสหรัฐอเมริกาครับ Everybody else here in the contest is a visitor. You are a native, of course, and so many people have said during the course of the week the person they'd most like to meet is President Bush. You have met him. What's it like? It was unbelievable. I've been starstruck a few times in my life, but it was even a more exciting feeling for me when I walked into the Oval Office. He said, "Hi, Kelly, come on in." There was no introductions. He was a very genuine, down-to-earth person. Were you frightened at all? I was a little bit nervous at first, but he made me feel very comfortable. You have been an extraordinarily good host. What have you heard most from the other women here about their visit to the United States? What have they asked you most about? I think the funniest thing that they've all asked me is if everyone in America lives in big hotels with lots of lights around them. Oh, that was their first glimpse of Las Vegas. And you assured them? I assured them that that wasn't true, and I told them about my home back in Kansas, which isn't quite in comparison to that. So I tried to explain a little bit more about America. Thank you very much. This is Miss USA. Would you step over there, please? ถามเธอว่าเธอได้พบกับประธานาธิบดีจอร์จบุชแล้วท่านเป็นคนยังไงเธอบอกว่าท่านเป็นคนที่ติดดินมากถามว่าสาวงามที่มาจากต่างประเทศถามอะไรเธอเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาสาวงามเหล่านั้นถามเธอว่าทำไมโรงแรมที่นี่ถึงติดไฟฟ้ามากขนาดนี้จากเม็กซิโกครับ Hope to have her own business someday. คนสุดท้าย To see you again. I'm happy to see you. Do you want your translator? Do you feel comfortable without him? Well, I'll feel better if she... Well, why don't you step over here and stand by? ต้องการล่ามเพื่อมายืนที่เฉยๆนะฮะอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้
มีกองเชียร์มากเลยนะฮะตั้งแต่ต้นสาวงามจากเม็กซิโก Friends, thank God, Las Vegas is too close to Mexicali, where I live, and so that most of my friends are here. Thank God. The whole town came. All right, let's get serious. Talk a little bit about someday you wish to have your own business. What will it be? Well, I would like to have a health resort. I call it like that. You know, in Mexico, we have a lot of interesting and nice places to meet. And most of the people know Mexico because they can have a lot of fun in Mexico. But I will try to invite the people to Mexico to have some rest in one of those beautiful places that we have. So my health resort will be that health resort where you can eat healthy, do exercise, forget about smoking, forget about stress, about work, telephone, over everything. All right, thank you very much. This is Miss Mexico. Would you step over here, please? งามจากเม็กซิโกบอกว่าเธออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเธออยากทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่สามารถที่จะเชิญชวนผู้คนไปเที่ยวประเทศของเธอได้ไปแล้วก็ทำตัวสบายๆอยู่ที่นั่นไปชมเมืองเลิกสูบบุหรี่เสียอะไรทำนองนี้นะครับ Miss Universe 1991. ในช่วงที่ผ่านมาท่านก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าคะแนนสูงสุดยังคงเป็นของจาเมกาและรองลงมาก็คือมิสเม็กซิโกเมื่อสักครู่นี้นะครับ Well, let's check the monitor and see how the girls did. Miss Mexico, her fans have a lot to cheer about. She is leading in the Miss Mexico มาสูงสุดนะฮะทานโทษครับ The candidate from the Netherlands who was so funny is second, and Miss USSR รองลงมาก็คือเนเธอร์แลนด์นะฮะ charm the audience is third. และที่สามก็คือนางงามจากโซเวียตรัสเซียครับ Stump the girls as of yet. ในช่วงการ Remember, in determining the 6 finalists, the interview scores carry equal weight with the scores from the evening สัม gown ภาษณ์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะ Speaking of swimsuits, these girls don't just stand around looking great in them. They do actually get wet. And to prove it, they spend a night of splashy fun, beautifying some of Las Vegas's most dazzling sights. นี่คืออีกลีลาหนึ่งของสาวงามในชุดว่ายน้ำซึ่งพิธีกรเมื่อสักครู่นี้ได้บอกว่าจะไปดูเธอใส่ชุดว่ายน้ำที่เปียกๆกันบ้างเราดูชุดแห้งมาเยอะแล้วและนี่คือวิธีการของการประกวด Miss Universe ครับชมการถ่ายทอดสดซึ่งเป็นการจับมือร่วมกันระหว่างช่อง7สีกับไทยสกายทีวีในการนำภาพสดๆจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาให้ท่านได้ชมการประกวดนางงามจักรวาลที่เกิดขึ้นที่นี่และเราได้ชมพร้อมๆไปกับผู้ชมทั่วโลกอีก60ประเทศนะครับจำนวนคนประมาณ600 ล้านคนนี่ก็คือเมืองในตัวเมืองของลาสเวกัสนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นถนน2-3 สายเท่านั้นเองที่มีฉากอย่างนี้ขณะนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโรงแรมมิราชนะฮะซีซ่าพาเลสครับขอประทานอภัยฮะติดกันก็จะเป็นโรงแรมมิราชซึ่งในขณะนี้ก็เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากและทั้งหมดนี่ก็คือสาวงามจาก73ประเทศครับนี่แหละครับโรงแรมมิราชนะครับเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากไปถ่ายในช่วงที่ภูเขาไฟระเบิดพอดีทุกๆ5 นาทีจะมีภูเขาไฟระเบิดที่หน้าโรงแรมมิราชนะครับแต่ว่าเราถ่ายทอดสดจากโรงแรมอลาดิน Don't even think about swimming in those fountains unless you're that beautiful and you happen to be, wearing one of those sashes. When we come back, the reigning Miss Universe and all the contestants will show you what glitz and glamour เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของความตระการตาจากสาวงามทั้ง73คนครับกลับเข้ามาสู่ที่ลาสเวกัสจากการร่วมมือของช่อง7สีและไทยสกายทีวี
here, and all of us at the Miss Universe pageant want to thank them. And to honor them, allow me to introduce you to very distinguished people here. The Mayor of Las Vegas, the Honorable Ron Lurie, and Frank Sain, Executive Director of the Las Vegas Convention and Visitors Authority. Gentlemen, thank you for your hospitality. Now, since One World is the theme of the Miss Universe pageant this year, we wondered what subject could we choose for a musical number that would inspire women from 73 different countries and 5 continents speaking 38 different languages. And we asked them, and they told us. And now, here they are, live on our stage with the reigning Miss Universe, Mona Groot, to pay tribute, Las Vegas style, to a subject that inspires women everywhere. Men! Yes, all of us agree. Every she should have a seat. Nothing we can say. นี่คือการแสดงร่วมกับนางงามจักรวาลคนปัจจุบันนะครับโมนากุดชาวนอร์เวย์และสาวงามทั้ง 73 คน ในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าเราก็คงจะได้ทราบนะครับว่าใครจะได้รับเลือกให้เป็นนางงามจักรวาลประจำปีนี้และเธอคนนั้นเมื่อได้รับเลือกให้เป็นนางงามจักรวาลแล้วก็จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกจะเดินทางมาถึงที่นี่ในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะครับจะเดินทางมาที่นี่เพื่อมอบหมายให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวดปีหน้านี้นะครับฉะนั้นนางงามจักรวาลท่านใดก็แล้วแต่เรายังไม่ทราบนะครับที่ได้รับเลือกในอีกสักครู่หนึ่งจะเป็นผู้ที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นประเทศแรกในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้โดยการนำเสนอของไทยสกายทีวีและแน่นอนครับช่อง 7 สีก็จะถ่ายทอดสดจะเป็นได้ทราบว่าเป็นการถ่ายทอดสดนั่นก็คือการถ่ายทอดสดUniverse Gala Night นะครับในคืนวันที่ 27 พฤษภาคมบรรยากาศในห้องส่งของโรงแรมอลาดินลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกา You know, tonight the new Miss Universe will be taking home much more than just the crown itself. She will take home cash and gifts worth over $200,000. And here's the reigning Miss Universe, Mona Groot, to show us what awaits our winner. ที่นางงามจักรวาลจะได้รับไปสำหรับวันนี้ก็จะมีมูลค่าถึง 200,000 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 5 ล้านบาท $5,000 plus a year's supply. และนี่ก็คือรางวัลนะครับ CoverGirl redefines the look of the 90s. CoverGirl, redefining beautiful.
ก็คือรางวัลที่นางงามจักรวาลจะได้รับนะครับมูลค่าประมาณ5 ล้านบาทและขนมิ้งเมื่อสักครู่ที่เห็นนั้นก็คือข้อพิพาทระหว่างบ๊อบบาร์เกอร์กับกองประกวดนางงามจักรวาลนะครับทำให้บ๊อบบาร์เกอร์ไม่เป็นพิธีกรอีกต่อไปเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการฆ่าสัตว์ All right, evening gown competition is coming up. We had the time, we had the gowns, we thought we'd get in the mood. You look so pretty. So do you, Angela. We're having a great time up here. Hope you're enjoying it as well. All right, so many of the semifinalists have modeling experience. Surely that will aid them all in this category. Yes, of course we have to look out for Miss Mexico. She became first in the preliminaries. You know, actually, Miss Netherlands and Miss USSR met buying gowns in Holland. Isn't that coincidental? And the evening gown of Miss France is made out of leather. It's very unusual. Yeah, it is a spectacular gown. There's some gorgeous ones. จะกำลังพูดถึงชุดราตรีเพราะว่าอีกสักครู่ก็จะเป็นการประกวดในชุดราตรียาวครับสักครู่เดียวรับอเมริกาครับในขณะนี้ยังคงอยู่ในรอบ10 คนนะครับจะเป็นการประกวดในชุดราตรีผู้ที่เข้ารอบ10 คนสุดท้ายก็คงจะได้ทราบไปแล้วนะครับจาเมกาฝรั่งเศสยูโกสลาเวียปารากวัยกราเซาสหภาพโซเวียตเวเนซุเอลาเนเธอร์แลนด์ USA และเม็กซิโกโดยที่ไม่มีประเทศไทยนะครับนี่คือเด็กตัวเล็กๆซึ่งจะมาในฐานะน้องสาวคนเล็กของนางงามจักรวาลจากทุกประเทศนะครับเป็นประเพณีของการประกวดนางงามจักรวาลในชุดราตรียาวทุกครั้งจะมีน้องสาวคนเล็กหรือว่า Little Sisters เหล่านี้นะครับเป็นตัวแทนของน้องสาวคนเล็กจากประเทศนั้นๆนะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่จากประเทศนั้นๆจริงๆนะครับแต่ก็เป็นการแต่งตัวและใส่ชื่อประเทศเพื่อเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองLadies and gentlemen, the 1991 Miss Universe Evening Gown Competition beginning with Miss Jamaica. Miss Jamaica ครับนี่ก็คือชุดราตรีที่เธอเลือกการสวมใส่ในการประกวดรอบ10 คนนี้ I look at you and feel my secret wishes coming true. You are my star. I'm not alone now that I have one of my very own. คะแนนเฉลี่ย 9.542 Miss France นางงามจากประเทศฝรั่งเศสเฉลี่ยนะครับ Miss Yugoslavia 9.590 นางงามจากประเทศยูโกสลาเวีย9.442 ครับ Miss Paraguay จากประเทศปารากวัยปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับที่กองประกวด Miss Universe ได้เปลี่ยนรูปแบบจากการคัดเลือกจากรอบ 10 คนเหลือ 5 คนแล้วก็มีนางงามจักรวาลนะครับคือหมายความว่ามีรอง 4 คนเหมือนกับการประกวดนางสาวไทยคือเปลี่ยนจาก 5 คนมาเป็นแค่ 3 คนเท่านั้นเองคือมีรองแค่ 2 คนปีนี้เป็นปีที่ 2 นะครับ Miss Curacaoนางงามจากประเทศคุราเซา
ชื่อของคณะกรรมการนะครับว่าใครให้เท่าไหร่และค่าเฉลี่ยออกมาเป็นเท่าไหร่ก็คือตัวเลขใหญ่นะครับจากสหภาพโซเวียตเป็นคนที่ 6 นะครับในรอบ 10 คนนี้ยังมีอีก 4 คนที่จะมาโชว์โฉมในชุดราตรีเฉลี่ย 9.717 ครับสูงทีเดียวเสียงปรบมือเกลียวเลยทีเดียวนะครับจากเวเนซุเอลาMiss Netherlands จากเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับประเทศเดียวกับมิสแองเจล่าวิเซอร์ซึ่งเคยเดินทางมาเยือนประเทศไทยไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อนคะแนนเฉลี่ยครับ 9.600 Miss USA จากสหรัฐอเมริกา9.542 Miss Mexico คงจะมากันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับกองเชียร์ที่ข้ามพรมแดนเข้ามาในรัฐเนวาดาซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่นะครับสูงนะฮะ 9.758 ทั้งหมดนั้นก็คือการประกวดในชุดราตรีทั้ง 10 คนครับอีกสักครู่ก็จะเป็นการคัดเลือกเหลือ 6 คนนะครับจาก 6 คนก็เหลือแค่ 3 คนและตัดสินนางงามจักรวาลเรามาดูคะแนนนำกันอีกครั้งหนึ่งดูซิว่าใครนำอยู่บ้างในขณะนี้เม็กซิโกนะครับ 9.758 นะครับสหภาพโซเวียตนำมาเป็นที่ 2 แซงเวเนซุเอลาขึ้นมาแล้วนะครับมาถึงในชุดราตรีตรงนี้และเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เป็นที่ 4 ครับfrom the swimsuit interview and evening gown competitions will be added. And when we return, we'll learn, based on the composite scores, who the 6 finalists are for 1991. We'll be right back after this word from Secret. ส่วนหนึ่งของการประกวดนางงามจักรวาลก็คือประเทศเจ้าภาพนั้นจะได้โฆษณาประเทศของตัวเองโดยการแนะนำประเทศของตัวเองให้กับผู้ชมการประกวดนางงามจักรวาลได้เห็นในคราวนี้ประกวดที่ลาสเวกัสโมนากรุตนะครับนางงามจักรวาลคนปัจจุบันนะครับก็จะพาท่านไปพบกับลาสเวกัสว่ามีอะไรบ้างซึ่งในปีหน้าส่วนนี้จะเป็นของประเทศไทยนะครับประเทศไทยจะมีส่วนที่จะได้แนะนำประเทศของเราออกไปสู่สายตาชาวโลกแต่นี่ก็คือความหรูหราของลาสเวกัส How would you like to have this little number in your closet? These fabulous costumes are worn every night by beautiful women
They've come from all over the ชุด world. นี้ใส่โดยนางระบำหรือที่เรียกว่าโชว์เกิร์ลในลาสเวกัสนะครับแบบนี้นะฮะ From downtown to the strip. บางแห่งก็อาจจะเปลือยอก บางแห่งก็อาจจะไม่เปลือยอกอย่างนี้ในปัจจุบันดูเหมือนว่าจะพยายามที่จะลบภาพพจน์ของการเป็นนางระบำเปลือยอกออกไปในลาสเวกัส Las Vegas offers a wonderful ลาสเว variety กัสอยู่ในรัฐเนวาดาเพราะฉะนั้นก็อยู่ท่ามกลางทะเลทราย canyon to teeing off at one of the city's golf courses. แต่ก็ยังมีความเป็นสีเขียวสำหรับท่านที่อยากจะเล่นกอล์ฟ The sun shines 320 days a year. Perfect weather for swimming and catching some rays. If you enjoy skiing, hiking, or just want to do a bit of sightseeing, Mont Charleston offers year-round recreation. A short drive from the city, you'll discover Lake Mead and breathtaking Hoover Dam, recognized as one of the greatest engineering feats of man. When you come to Las Vegas, bring the children. What kid would love splashing down the water slides at Wet n Wild Park? ส่วนน้ำของเขานะครับ New Discovery Museum for children, learning is a real hands-on experience. And so is feeding time at the Southern Nevada Zoo. ตั้งแต่พิพิธภัณฑ์จนถึงสวนสัตว์ For the kid in และนี่ก็คือ Liberace Museum. Liberace Museum Liberace นี่เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับ และชอบความหรูหราได้มีพิพิธภัณฑ์ของ Liberace อยู่ในนี้ตั้งแต่รถจนกระทั่งถึงเปียโนประดับเพชรเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ But of course, the biggest thrill in Las Vegas is trying your luck in the casinos of some of the world's แต่ most ที่สำคัญ luxurious hotels. ที่สุดของที่สุดก็คือการพนัน Las Vegas is a city like no other. With 24 hours of excitement every day, Las Vegas is a resort with something for everyone. แสงสีตลอด 24 ชั่วโมงก็คือลาสเวกัสครับ Right now, let's go ปี back หน้าเราก็จะได้แนะนำประเทศไทยของเราให้กับชาวโลกได้เห็นนะฮะ Now we กลับไปที่ดิกราฟอีกครั้งหนึ่ง crucial point of the evening. Please welcome back our semi-finalists as we prepare to choose the 6 lucky ladies who'll go on to the final. เราจะประกาศผลในรอบ Now, 6 คน audience, you have seen everything the judges have seen tonight in order to arrive at their decision. And if I may, sir, have the printout. Thank you. I'll have to see now whether you're going to agree with the choices. This is the list of scores. I'll read the names again, ladies, in random order. Good luck to all of you. First name is Miss Venezuela. นางงามเวเนซุเอลาครับเข้ารอบ 6 คนครับ Miss Netherlands. นางงามจากเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ครับ Miss USA. สหรัฐอเมริกาแน่นอน 3 names remain. One of the 3 is Miss Jamaica. 3 คนสุดท้ายเริ่มที่นางงามจากจาเมกา There are only 2 more. Miss Mexico. เหลือ 2 คนคือเม็กซิโกครับ เราจะเข้าเป็นคนสุดท้ายในรอบ 6 คน One remains, and it is Miss USSR. สหภาพโซเวียตตามคาดหมายนะฮะ Ladies and gentlemen, the 6 finalists for the title of Miss Universe 1991. หนึ่งในจำนวนนี้จะเป็นนางงามจักรวาลซึ่งจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้จะเป็นใครอีกสักครู่เราจะได้ทราบหลังจากการประกาศผลเข้าสู่รอบ 3 คน Attention is mounting. Everybody gets nervous at this point in the evening. The pressure is especially on the judges. The next step is to narrow the field to 3 candidates. Now, once again, all previous scores are erased. The 6 finalists begin anew on equal footing. And now to keep everyone in suspense, no one will see the scores in the next 2 rounds of competition. You can play เราจะลบคะแนนทั้งหมดนั้นทิ้งอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ก็จะเริ่มใหม่เพื่อคัดเลือกให้เหลือ 3 คนครับ Is really doing well and really fast on their feet. Well, Lisa, how can we not talk about Mexico? She won all 3 competitions. The crowd is going absolutely crazy. We're lip reading here. I don't hear a thing you're saying. แองเจล่าวิเซอร์ผมว่าตัวเก่งที่เห็นชัดๆอยู่ในขณะนี้ก็คือ And of course, Miss Netherlands. I นางงามจากเม็กซิโกนะครับ what she's going to say. You're right, it adds a real spark of spontaneity to this whole contest.
Well, we've got a race on our hands. Stay with us because the judges' questions will narrow it down to the final 3 candidates for Miss Universe เดี๋ยวจะเป็นการสัมภาษณ์สดจากคณะกรรมการครับ from Perth. หวานจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาสดผ่านดาวเทียมครับ We're back live in Las Vegas, and we're about to take another step toward choosing Miss Universe 1991. This is the judges' questions, and in this bowl here are the names of all of our จะเป็นการ judges. สัมภาษณ์โดยคณะกรรมการซึ่งดิคลาร์กจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในจุดนี้สาวงามทุกคนจะเป็นผู้จับชื่อของคณะกรรมการหรือว่าจะสัมภาษณ์ผู้ที่จะสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับและสาวงามนั้นจะมีเวลา 20 วินาทีในการตอบคำถามเหล่านี้ไม่มีใครรู้นอกจากคณะกรรมการท่านนั้นเองนะครับและใครจะจับได้คนไหนก็แล้วแต่โชคของคนคนนั้น Miss Venezuela, please, por favor. Miss Venezuela เป็นคนแรกนะครับจับชื่อหรืออาจจะเป็นเบอร์นะฮะคงจะเป็นชื่อมากกว่าเบอร์นะฮะหมายเลข 5 Barbara, may I have your question, please? Do you think it's really possible for male-female relationship to be an equal partnership? ¿Tú crees que es verdaderamente posible que una relación entre un hombre y una mujer sea algo de igualdad? Igual. Sí, para mí sí, ya que yo creo que las mujeres también trabajamos, estudiamos y nos preparamos como el hombre. Claro, siempre por lo menos en alguna carrera o algo muy difícil, no, la mujer no lo podrá hacer, pero yo creo que más difícil que tener un hijo y pasar por 9 meses, eso es bastante. Gracias. Yes. In my opinion, I believe that it can be because women study, they prepare themselves, and they have jobs like men do, although in a very hard job, a woman may not be able to. However, what is harder than having a child and raising one? Remarkable. Thank you very much. Please wait a moment. บาร์บราลอเรนได้ถามว่ามิตรภาพระหว่างชายหญิงจะมีความเสมอภาคกันได้หรือไม่เธอตอบว่าได้เพราะว่าสาวนั้นในปัจจุบันก็มีงานที่หนักเท่าเทียมกับชายแล้วแต่จริงๆแล้วจะมีอะไรที่จะหนักไปกว่าการที่สุภาพสตรีนั้นจะต้องคลอดบุตรและเลี้ยงบุตรด้วย This is from judge number 6, Christophe. Christophe, may I have your question, please? If you thought someone was hiring you just for your looks, would you take the job? Just for your looks? Well, it's about what kind of job it is. I mean, if they give me a job like a designer, I can design my own clothes. Well, I think I will take advantage of that. And if I really need a job, I will take it, probably too. But I will have a limit. I mean, if they will touch me or something, I will say, okay, goodbye. Thank you very much. Please wait. กรรมการที่ชื่อคริสตอฟถามว่าถ้านายจ้างจะจ้างเธอเพราะความงามของเธอแต่เพียงอย่างเดียวนั้นเธอจะรับหรือไม่เธอบอกว่าอยู่ที่ว่างานนั้นเป็นงานอะไรถ้าเป็นงานที่งานดีไซน์นะครับคืองานออกแบบเสื้อผ้าเธอก็จะรับและเธอก็จะพิจารณาด้วยว่าเอาไปทำอะไรกันแน่ Begin with the bowl. This question comes from judge number 8, Nadia Comaneci. Nadia, may we have your question, please? Yes. As more women become world leaders, what special qualities do you think they bring to their jobs? I think that the women of today, especially here, now in the 90s, are extremely dedicated, very confident, and sure of themselves. And in order, I think it's very important to have those qualities to carry off that confidence in no matter what type of job that they do. Thank you very much. Please wait just a moment. ถามว่าถ้าผู้หญิงเป็นผู้นำนะครับก็คือคุณนาเดียนะครับถามว่าผู้หญิงเป็นผู้นำเธอคิดว่าผู้นำสุภาพสตรีหรือว่าผู้นำผู้หญิงนั้นจะทำอะไรให้ได้บ้างเธอบอกว่าคงจะเรื่องของความมั่นใจเพราะผู้นำสุภาพสตรีนั้นคงจะมีความมั่นใจมากทำนองนี้นะครับ Take a question from the bowl. This one comes from judge number 4, Jorge Rivero. Jorge, may we have your question, please? If you had the opportunity to learn about your future, would you like to know? No, I wouldn't. I like living my life day by day. I think it's more exciting and more challenging. My life comes naturally, and I'd like to live it that way, just day by day, and enjoy it each day as it comes. Thank you very much. Please wait just a moment.
ถามว่าถ้าเธอรู้อนาคตได้เธออยากรู้ไหมบอกว่าไม่อยากรู้บอกว่ารู้ไปทีละวันทีละวันลุ้นสนุกกว่าอะไรทำนองนั้น Thank you very much. Miss Mexico, please. Translator, please. This question comes from judge number 1, Jose Luis Rodriguez. Jose, may we have the question, please? Mexico ครับ Everyone wants to be successful. How will you know when you're successful? Wish a translation? Well, I got the question. Okay. Well, I think the thing we look most in life is being happy, and I think I will be successful when I'm happy. I'm happy right now, and I'm feeling successful in this moment. So when you smile, when you give a hand to someone that needed, I think you're successful. Thank you very much. Please wait a moment. ถามว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณประสบความสำเร็จในเวลานั้นๆบอกว่าความสำเร็จก็คือความมีความสุขเมื่อไรที่เรามีความสุขเมื่อนั้นก็คือความสำเร็จอย่างเช่นที่เธอมีความสุขและมีความสำเร็จอยู่ในขณะนี้สหภาพโซเวียต All right. This comes from judge number 3, Ku Ledesma. Ku, may we have your question? What is the most important advice your mother ever gave to you? My mother never gave me not important advice. She always gave me very important and very good advice. And she told me the most important advice. She told me that I have to do everything. I have to try do everything in my life by myself. Otherwise, I will be nothing. And I tried to do this. And Thank you very much. Please wait a moment. ถามว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดจากคุณแม่ที่เธอเคยได้รับนั้นคืออะไรเธอบอกว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดจากคุณแม่ที่เคยได้รับก็คือต้องทำทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวของเธอเองถ้าไม่ทำด้วยตัวของเธอเองนั้นก็จะไม่ได้อะไรในชีวิตเลยตอบด้วยความประมาทนะครับและทั้งหมดนั้นก็คือคำถามจากคณะกรรมการทั้ง6 คน3 ใน 6 คนนี้จะเป็นผู้เข้าไปสู่รอบสุดท้ายและจะเป็นนางงามจักรวาลในที่สุด They were all very poised. Really puts you on the spot. I have no clue. Who do you think the 3 will be? I don't know, Lisa, but I know I have to answer this. My gosh. I would say Miss USSR, Miss Mexico. แต่เก่งว่ายังคงเป็นนางงามจากสหภาพโซเวียตนะครับว่าจะเข้าสู่รอบ3 คนเม็กซิโกและก็ฮอลแลนด์นะฮะเดี๋ยวจะเดินทางมาให้เราได้ยนต์ชมอย่างใกล้ๆที่ประเทศไทยนี้ในวันที่ 27 นี้นะครับ Mexico is so cool and Netherlands just can't contain herself. You were right again. Yes, well, yes. That experience pays off. ตรงตามความคาดหมายของแองเจล่าวิเซอร์อีกแล้วนะครับสหภาพโซเวียตเนเธอร์แลนด์และเม็กซิโกตามที่เธอเก่งไว้เมื่อสักครู่นี้ They're doing well with the pressure, though. This is the last chance that the final 3 have to impress those judges. See what happens. ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์แต่ว่าการสัมภาษณ์ในคราวนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ด้วยคำถามเดียวเหมือนกันหมดนะครับโดยที่จะมีเวลาตอบ 20 วินาที We're going to ask Miss Netherlands, Miss Mexico, please go to the booth that will play some music for you. Excuse me. เธอจะต้องใส่หูฟังนะฮะเพื่อไม่ให้ทราบว่าถามอะไรเพราะว่าจะเป็นคำถามเหมือนกันหมดนะฮะ Hold on, here is the final question. Everyone gets the same. แล้วเธอเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ฟังเพลงที่กลักจะถามว่า What is the most difficult problem facing your country today? What do you think should be done about it? Could you please reword it for me? Yes. The USSR has problems. What is the most important problem, and what do you hope will happen? What will we do about it? Relax, relax. Well, I hope all problem in my country is over. Now everything is free, and well, people are happy, and I'm happy. It is it. That's okay. Thank you very, very much. Please come over this way.
คำถามก็คือปัญหาที่สำคัญของประเทศของคุณในขณะนี้คิดว่าคืออะไรและคิดว่าจะแก้ยังไงนางงามจากสหภาพโซเวียตบอกว่าปัญหาในขณะนี้ของเราแทบจะไม่มีเพราะว่าผ่านพ้นไปแล้วและทุกคนก็มีความสุขมาก What is the most difficult problem facing your country today, and what do you think should be done about it? Well, I think the most terrible problem we've got is the milieu. How do you say it? I'm sorry. We have a translator in the audience. It's my daddy. He always tells me. It's the nature. We have to keep it clean. And we try to do our best in Holland, but our problem is that not all the world is doing this. It's such a good something. We want to keep this world. So let's do it together. Thank you very much. Could you please join over here? คำตอบก็คือของเธอก็คือบอกว่าปัญหาที่ประเทศของเธอมีอยู่ในขณะนี้ก็คือปัญหาทางธรรมชาตินะครับเธออยากจะให้ทั่วโลกได้ช่วยกันรักษาปัญหาทางธรรมชาติในจุดนี้คือรักษาความสะอาดให้โลกนี้สะอาดไปพร้อมๆกันปัญหาที่สำคัญของประเทศของคุณในขณะนี้คืออะไรและจะแก้ยังไง Recently thing we have in the hands is the free trade. We are working on it, and I think it will be hard for my country because we have to compete with very advanced technology from other countries that are richer than that we are. But I know we're gonna make it. I know we are a big country and our people is great. So I feel hope with my people. Thank you very, very much. Thank you, sir. เธอตอบว่าปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้สำหรับประเทศของเธอก็คือการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยีกับประเทศอื่นๆแต่ว่าเธอคิดว่าประเทศของเธอจะทำได้อย่างแน่นอน The judges will vote one last time, giving each young woman a ranking of 3, 2, or 1 as they vote for the second runner-up, the first runner-up, or the new Miss Universe. And we'll begin with Miss USSR. ต้นให้คณะกรรมการได้ดูอีกครั้งหนึ่งที่ This is only the second year นางงามจากสหภาพโซเวียต has competed. Miss Netherlands ดูอย่างชัดๆอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินใจว่าใครจะเป็นผู้ได้รับเลือก Must be hoping that lightning strikes twice because Angela Visser won from the Netherlands just 2 years ago. Angela Visser ได้รับเลือกเมื่อ2 ปีที่แล้วนี้จากเนเธอร์แลนด์เหมือนกันจากเม็กซิโกประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐอเมริกา This trip would make her Mexico's first Miss Universe. จะเป็นคนแรกที่ได้รับเลือกจากเม็กซิโกหรือไม่ And that completes our competition. และนั่นก็คือเป็นการสรุปการประกวดรอบ3 คนเดี๋ยวก็จะเป็นการตัดสินนะครับ เราอยู่ในรอบ 3 คนของการประกวด Miss Universe สดผ่านดาวเทียมจากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา As we prepare to crown the new Miss Universe, it's time to say farewell to the young woman from Norway who has worn the crown for the past year. Ladies and gentlemen, for the last time as Miss Universe, here is Mona Groth. เป็นการอำลาตำแหน่งจากโมนา กรุธจากนอร์เวย์ผู้สวมมงกุฎนางงามจักรวาลในขณะนี้ Wonderful experience. It was unforgettable and exciting from the moment I was crowned in Hollywood. I joined the Bob Hope Tour and met people all over the world, and I played small parts in my favorite shows like Star Trek. I'll always remember how gratifying it was being involved with many children's charities, especially the Starlight Foundation. I have grown personally and professionally in the last year, and to the staff of Miss Universe, thank you for making my job easier. I thank my country and wish Norway a happy Independence Day. Hurra for 17 Mai. And most of all, to my family and friends, thank you for your love and support. As I go forward to seek a career in Los Angeles, I will never forget the confidence and experience I gained as Miss Universe. บอกว่าเธอได้ทำงานหลายอย่างในช่วงปีที่ผ่านมารวมถึงการเดินทางปลอบทหารกับบ๊อบโฮปด้วยนะครับเธอขอบคุณประเทศของเธอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆของเธอด้วย Much good luck in the future. And now, this is the moment. We've tabulated the judges' rankings. We're ready to reveal the second and first runners-up and the new Miss Universe. The accounting firm of Ernst & Young has reviewed the results for accuracy. Mr. Mark Ward will please give me the printout. Thank you, sir. ผลมาแล้วครับ
To assist us, we have the reigning Miss Teen USA Bridget Wilson. ผู้ช่วยนะฮะ Miss Teen USA ครับ Bridget Wilson และ Miss Universe นางงามจักรวาลปี 1986 Barbara Palacio Che นะครับ We cannot จะมาเป็นผู้ช่วย All of you are just extraordinary. Good luck to all three. ใครจะเป็นนางงามจักรวาล Second runner-up is รองอันดับ 2 ได้แก่ USSR นางงามจากสหภาพโซเวียตครับยังคงเหลือเนเธอร์แลนด์กับเม็กซิโกนางงามจากเม็กซิโกได้รองในปีคุณปุ๋ยนะครับในการประกวดที่ไต้หวัน We're about to reveal the name of the first runner-up and the new Miss Universe. Let me remind you of the importance of the first runner-up. If Miss Universe is unable to complete her reign for any reason, our first runner-up will become Miss Universe. Ladies, good luck to both of you. First runner-up is Miss Netherlands. Miss Universe is Mexico. Lupita Jones. ก็แน่นอนครับเม็กซิโกตามความคาดหมายเท่าที่เราเห็นทางจอโทรทัศน์ในขณะนี้นะครับคือนางงามจักรวาลปี 1991 และเธอจะเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ 27 นี้นะครับในงาน Universe Gala Night นะครับที่จะจัดที่ดุสิตธานีและเธอกำลังจะได้รับเงินรางวัลถึง 5 ล้านบาทและนี่ก็คือ Miss Mexico เป็นนางงามจักรวาลคนใหม่ครับโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับไทยสกายทีวีต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านและท่านผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอดของเรามาตั้งแต่เช้านะครับเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อนางงามจากเม็กซิโกคนนี้นางงามจักรวาลเดินทางมาเยือนประเทศไทยงานกาล่าในรวม Miss Universe กาล่าในนะครับซึ่งประเทศไทยของเราก็จะจัดการประกวดในปีหน้าได้รับลิขสิทธิ์โดยไทยสกายทีวีร่วมกับไทยโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ครับ Miss Universe, Dick Clark. Good night. ขอบคุณและสวัสดีครับ Portions of this program